Velkomna aftur í Málíðandustundar, ég heiti Karitas. Og ég heiti Alex. Hér í dag ræðum við Önnu Þórhildi Magnúsdóttur. Velkomin, Anna. Já, takk fyrir að bjóða mér. Já, Anna, þú ert kynjafræðingur á MET og sérfræðingur hjá ASÍ. Starfinu hefur lagt mikla áherslu á jafnrétti kynjana þegar það kemur á launamálum. Geturðu kannski frætt okkur aðeins hvað þú gerir og hvað ASÍ er? ASÍ eru stærstu hagsmunasamtök íslensks launafólks og vinnur að jöfnum kjörum og réttindum fyrir félagsmenn sína. En jöfn laun kynjana er hlutur sem ASÍ hefur mikið verið að vinna að frá því að lögum það voru sett árið 1962. Alla tíð síðan höfum við verið að vinna að því að fólk af öllum kynjum fái jöfn laun fyrir sömu vinnu. En hefur þessu markmið verið náð? Nei, einmitt, það er nefnilega ég oft verið að heyra það í fréttunum að það er launamismunum á milli kynjana. Já, það er rétt hjá þér, Alex. Þessu markmið okkar hefur því miður ekki verið náð. Sem dæmi má nefna er að sums staðar þá fá þjálfarar af mismunandi kynjum ekki sömu launin þó að vinnuálag þeirra sé jafn mikið. Þannig að ef þú ert að vinna jafn lengi og vinnufélagin, er það ekki víst á hvað sömu laun og hann? Nei, það er það nefnilega ekki og ég sé ekki algjörlega ástæðuna fyrir því. Kannski eina mögulega útskýringin er bara gamaldags hugsunarháttur þar sem karlinn er æðri. Já, þetta er mjög áhugavert. Við ættum í raun ekki að taka upp gamla siði forfeður okkar þar sem við lifum á 21. öldinni og við ættum að vera opnari í hugsunarhætti en áður. Þannig er ég algjörlega sammálaður. En þó eru alltaf einhverja gamla sálir sem stanslaust haldi þessar hefðir og þess vegna er svolítið erfitt að ná þessum jöfnu launum í gegn. Þetta er þó ekki ógerlegt og við hjá ASÍ erum fullviss að við ná þessu markmið okkar í bráð þar sem að yngri kynslóðir eru alltaf að verða opnari fyrir fjölbreytileikanum sem lífið býður upp á og þau líða ekki óréttlæti. Þetta er akkurat eitthvað sem ég var að taka eftir nýlega. Dóttir mín sem er 13 ára skildi til dæmis ekki að pabbina sem er með svipaða vinn og ég en er minna menntaður, hann er með hærri laun en ég, þannig að hún er strax byrjuð að pæla í sig svona ung. Þetta er samt mjög jákvæð breyting í samfélaginu sem við erum að treysta á til að þetta verða að veruleika. Já, en tíminn er á þrotum. Er eitthvað sem vill koma á framfæri að lokum? Já, við viljum jafnrétti í dag.